Newsway. Sa headlines, kan mga barata, 5 road crash nangyari ngunyan na aldaw sa siyudad kang Naga. 10-wheeler truck asin UB Express nagsalpukan duman sa Kamalig Albay. 4 na suspect sa bukis kang small town lottery sa sangatanan ng kaso, alagad pwede subot makapagpiyansa. Naga City Police Office preparado na sa seguridad sa 2 trillion peso march sa Sabado. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Karambola ng bihikulo sa MT Villanueva Avenue sa Barangay Liboton, Siyudad ng Naga. 2 irido. Uyang sakuyang report. Iniyan nangyari sa Toyota Vios na pinagmamaneho ni Serafin Ocampina. Halos runot ang walang parte kasi ang kotse kan mabangga ini kasarong pick-up sa may kalabaan kan MT Villanueva Avenue kasubagong aga. Istorya niya sa Janan TV 48 Taga. Pasiring subot siya sa may Peña Francia kan biglang nagharurot ang pick-up. Imbes na preno subot ang matumakan, ang accelerator kan bihikulo ang natumakan kan driver. Kabali sa nabangga, ang tulong motorsiklo na nakaparada sa gilid kan tinampo na mayo si mga driver. Asin saro pang motorsiklo na irido si driver. Asin ang saro pang estudyante na palaog kuta sa klase. Tulos man pinagdara sa ospital ang mga biktima, asin tulos man nagresponde ang mga pulis sa lugar kan aksidente. Papinya Francia, ini pong pick up, ali po sa Libuton, kang highway. Kaskasong po siya, nabangga niya ko sa lubot, tapos dahil man po siya nagpreno. Kaskasong pa siya, nag-irikot ako. Tapos nabangga niya pa po ning arong, tapos itong estudyante, tapos ito pong nakamotor. Ako niya man po na si driver na kasalan niya pagkauna niya da preno si naapakan niya. Accelerator pala si naapakan niya. Kaya biglang nagkaskason. Ang road crash na ini anda ko lang pagirumdum sa mga driver na perming mag-ingat sa pagmamaneho para makalikay sa anuman na aksidente. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, upward sa road crash sa Barangay Liboton, kasubagong aga. May 5 magkakasuway na road crash pa ang nangyari kasubago. Sa may Panganiban Drive, saro sa may St. Joseph School, kung saan sarong estudyante ang nairido. Sa Barangay Pakol, kung saan sarong school van asin motorsiklo ang nagkabanggaan. Asin sa Barangay Kararayan, nagkabanggaan man ang sarong kotse asin motorsiklo. Sa Banwaan kan Milaor, Camarines Sur, dakula subot si epekto kan police visibility asin checkpoint kung tano hababa ang bilang kan road crash. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Sa 109 na insidente ng road crash sa Banwaan kang Milaor, Camarines Sur, puon January hasta sa bulan ng Oktubre, 60% digdi mga motorsiklo ang imbuelto, mantang ang 40% natatada iyo si mga 4 wheels na bihikulo. Kadalasan motor, siguro mga nasa 60% namin mga motorsiklo. Meron namang mga mga 4 wheels, lalo na dito sa San Jose sa may school kasi diyan na tatawid ng Maharlika Highway yung mga Kadaklan na nangyari ang road crash sa Maharlika Highway kang Milaor, Camarines Sur sa oras na alas 6 hasta alas 8 nin aga, asin alas 4 man hanggang alas 6 nin banggi. Ang rason, human error. Ang Maharlika Highway, kasi yung Milaor MPS is may Maharlika Highway din siya, may stretch ng Maharlika Highway. And then, aside sa Maharlika Highway, may mga intersection tayo, yung papunta ng C4, Milaor, Minalabak Road, and then dito sa San Vicente, which is ang may pinakamalaking recorded is dito sa San Vicente, dito sa may bandang gasoline station, papuntang C5 Road, papuntang Gainsa. Doon madalas ang magkaroon ng aksidente. Di nagkakabigayan yung mga motorista natin. Usually rush hour 6 to 8, between 7 to 8, 7 to 8:30 ganon, and then paghapon naman 4 to 6 p.m. Common cause human error usually. Human error. Yun ka, tapos yun, walang bigayan ng nangyayari. Nagmamadali kasi yung mga motorista natin. So yun, kaya nagkakaroon ng aksidente. Alagad kung ikukumpara kang nakalihis na toon na may 134 na kaso nin aksidente sa tinampo, nagbabain niya nin 25. Sigun ki Police Major Rosalinda Moises,
Dakulang faktor kan pagbawas kang aksidente sa tinampo ang urual daw na pagkondusir nin mga checkpoint asin ang police visibility. According sa data namin, so medyo bumaba naman siya. Slight, may significant decrease siya from 134 last year. So nasa 109 this year. Pero January to October natin data. Compared January 1 to October 2024 versus January 1 to October 2025, may significant decrease naman tayong na find out sa data natin. Pero kasi yung namin ngayon, di ba, sa utos ng ating ng PNP chief, taka ng provincial command na yung natin, conduct of checkpoint 2 hours, 2 hours sa umaga, 2 hours sa gabi na checkpoint. Inaano natin yung mga pinapaalalahan natin yung mga drivers natin, and then nakikita lagi nila yung mga police natin sa kalsada, yung genuine police visibility natin. So yun, medyo kaya nag-decrease this year. Mientras tanto, may patanid ang PNP Milaor sa mga motorista. Siguraduhin subuot na nakasuklot ng helmet ang mga nagagamit ng motorsiklo antes magbiyahe. Kung nasa impluensya manin arak, daina porbaran pang magmaneho. Maot pa kang PNP Milaor na mag-undergo muna ng driving course ang mga driver na nagmamaneho na mayong lisensya na saro sa perming na imbwelto sa road crash. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang bareta, balik eskwela ng Ngunyan ang gabos ng mga estudyante sa pampubliko asin pribadong eskwelahan sa Naga. Ang sunod-sunod na class suspension huli kan bagyo ang may dakulang epekto subuot sa pag-aadal kan mga estudyante. Uyang sa kuyang report. Poon kan maglalaugan ang klase kan bulan nin Hunyo. Saro sa mga na-eksperyensya kan mga estudyante iyo ang mga suspension sa klase huli sa raot nin panahon. Igwaman alternative methods para maipadagos ang sila pag-aadal maski yaon sa harong. Alagad maski igwang module o online lesson, daiman mahalik kan mga eskwelahan sa syudad ni Naga na dakulang epekto kan class suspension sa performance kan mga estudyante. Kabali digdi ang manungod sa academics as in extracurricular activities. Susog sa principal kan Naga Central School 2 na si Frederick Baldoza, kung datos subot ang pagbabasehan, mas nagbaba ang literacy as in numeracy performance kan mga aki kumpara kan mga nakaaging taon na nakatutok talaga sa pagklase ang mga estudyante. Data man talaga yan mairirong na ang epekto kang distance modality learning is iba man duman sa face-to-face talaga. So talaga kaya nga ni kung mahihiling ta ang data about reading and numeracy competency kan sa itong mga aking ngunyan medium hababa ikumpara kan panahon na dahil pa kita nagkakaigwa kanin mga suspensions of classes dakula ang epekto kan pirming nagkakaigwa ning suspension of face-to-face classes talagang nagbaba nagluya si literacy and numeracy performance kan sa tuyang mga aki urog itong mga aking sinasabi tang struggler learners itong talagang mga maluluya maray itong mga aking yaon sa elite section itong yaon sa special science program itong yaon sa past learners group madali sindang makanood madali sindang ma-instructionan dawa distance learning pero itong talagang sabi ko nga ning mga struggler learner so iyo yan ang nadidipisilan kami. Sa Camarines Sur National High School, nakahanda man subot sinda sa mga class suspension. Alagad kung iniman biglaan, kinakaipuhan pa man ninda maggibo ning module kan sa mga estudyante. Saro sa kinakaipuhan aki nin amay, hulit akong kinakaipuhan nin internet, daiman subot gabos na estudyante may kakayahan na magkaigwa kaini. Ang previous kaya itong ADM na inapod mo baga, may pigtataraong modules duman. Kaya lang, ako unta sa DAE, pagbiglaan ang suspension, medyo maski kami nakikilagan. Good kung itong mga sinda. Because aram ko po ang mga teachers, pag aram kaining may biglaan na suspension,
napadra sinda through internet. Pero paano si Mayo? Kaya sabi ko sa inda, this is good for all. Ma-invest kita dyan. Sabi ko, yan 10,019 na estudyante dapat magkaigwampig sararo na course outline by subject. So, sa junior high school, sabi ko sa inda, kung may 8 subject or siyam for special curricular programs, dapat igwayan. Kaya sabi ko sa magurang, kan Sabado, hilingon na kung nasa basic ed, dapat 8 yan. Kung nasa special curricular program, dapat igwaning siyam or 10. Tapos sabi ko, igiyon nindo. Kasi ang pinapagibo ko sa inda, talagang if possible, yaon na dyan gabos. Sabi ko nga, si competency, na dapat na ma-develop, then si lessons, na dapat may tao sa inda, and then si activity. So that, halimbawa, kasudma nagkaigwaning suspension, pagbalik ko niya na aga, ang i-discuss ninda, si dapat na lesson kasudma. Tangarig, dahil manggiraray malampasan. Parang dikit na review, and then padagos nyo yan aldaw, tangarig for the week, tapos ang lesson ninda. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, huli sa epekto kan class suspension sa pag-aadal kan mga aki, pinag-iimplementar kan Department of Education ang aral program kung saan tinatawan prioridad sa mga estudyante na mas maging matibay sa literacy as in numeracy program. Kabali sa tinatawan prioridad, iyo si mga estudyanteng haloy makanood kan leksyon. Ang DepEd bagay gwaning programang aral program. So ining aral program asaro ini sa simbag para ma-improve o ma-ensure na itong mga maluluyang aki matabangan. Ano ining aral program na niyo? Ini pigpirili si mga aki na based duman sa result kadtong assessment CRLA, PhilEre, and RMA. Itong mga aking hababaan resulta dyan, iyo to ang nag-a-attender ng aral program. Every afternoon, starting 3 o'clock in the afternoon, si mga napiling aki, pigtitiripon sinda, tanganing tawanan nin intervention activity, tanganing mas ma-improve, matabangan sinda, lalo na sa reading and numeracy. Mientras tanto, ang class suspension ba kulang nakakaapekto sa pag-aadal kan mga estudyante, kundi pati naman sa sendang mental health. Sinabi ni Camarines Sur National High School Principal Sulpicio Alvarez III, sa paakan masurod ng mga aktibidad ngunya na Disyembre, matatabangan ang mga aki na mapagian ang sendang namamatean matapos ang sunod-sunod na bagyo as in class suspension. Nag-propose din ako ng Christmas party sa inda kasi sabi ko, part din inikan sa mental health program kang school na sa kasiributan and then sa stress na namamatiin na both academically and ini yung sa mga kalamidad, may time man na dapat ma-address man iyan para malingawan ano si mga nakaka-stress sa inda. Kaya pig schedule mi baga na 17 for junior high school, 18 for senior high school, pag 19 so mga teachers man kasi parehas man kita nagagamati kayan. So yan ang mga last activities mo niya na December para ma-address man iyan. Mabalanse sabi kayan. Sa sanguyang pagbabalik, seguridad sa 2 trillion peso march, siniguro kan Naga City Police Office. Yan asin iba pang nanginyanot na bareta. Digbilang yan sa Janan TV 48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na sa GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano!
The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Padagos sa mga bareta. Seguridad sa 2 trillion peso march digdi sa Naga. Liwat pinagsiguro ka Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Antes pa man mangyari ang 2 trillion peso march sa maabot na Sabado, nagkaigwa mo na nin press conference kasubagong aga sa Ateneo de Naga ang mga organisasyon na kabali digdi. Lumang po sa EDSA, yan po ang debate, yan ang urulay. Dati po talagang dawa in attendance si mga politicians sa bayan, etc. They po sila pinasakat sa stage. Dahil nga ni more on prayer rally ni bako ni mayong political agenda ni. So, design mo niyan po, yun naman yan ang debate, siguro lang, ano data, they topic expand, takani mas dahol ang mag-participate. So, still, maintain na po itong religious nature ng protest rally. Kaya sinasabi na prayer protest rally. Sa press conference, inilatag man kang Hepe kan Traffic Enforcement Unit ang magiging plano sa ruta kan protesta sa November 29, asin kung saan lang pwede mag-agi ang mga bihikulo mientras na nagpapadagos ang trillion peso march. May pagramdom ang Traffic Enforcement Unit sa driver kan mga bihikulo. Yan po pwedeng ibaba kang jeep or mga sasakyan, yan po sa may hangog at sa may bagong bayan po. Yan po nila pwedeng ibabaan sa ilang mga mabali hindi sa trillion peso march and saka na lang po sila mag-proceed sa Ateneo. Ateneo dinagayon po. And from drop-off mga po, delegates from Legazpi City, mga po sa baba, mahiling na po naman yung ICP. Diyan naman po, ita-drop kang mga jeep or buses si mga maparticipate po, hindi po sa trillion peso march. And malaw po sila sa gate kang ICP and maluwas po sila naman sa second gate kang ICP wherein iyon na po ito si road or kalsada na magsaysay connecting to papunta na po sa Basilica. Napatawan ta po ng pagirumdom na sa Pizza 29. Alauna, ning hapon, digdi po sa kasintruhan
kang syudad ning Naga na ito po bagang inaapod na reverse translation road. Yaon po dyan gigibuhon or dyan maagi ang mapartisipar sa trillion peso march. Tinataban ta po ning paalala ang mga bihikulo ang sa tuya po mga magamit kan sasakyan na ini na gamiton ta na po si mga alternate road para dahil na po kita maabala. Example po baga ini yung Haling Calabanga, pwede na po sinda mag-agi digdiyo sa may Bagong Bayan Sur. Maluwas po sa Santa Cruz, going to Milaor, araw po kayan. And then, kapag pasiring naman po sindang Legazpi, pwede po baga sinda mag-agi na ning Magaraw, Cocbil, San Felipe, Cararayan, maluwas po sa Del Rosario. And araw man po katong nabanggitan na hali man sinda sa Milaor, going to Calabanga, ganun din po ang agihan. Basta po dahil na mag-agi sa kasintruhan ng siyudad ning Naga, itong inaapod na reverse translation road. Sinabi pa ni Police Lieutenant Colonel Rodolfo Borromeo, nagabos na bihikulo na gagamiton man kan mga mapartisipar sa peaceful rally kung mapupwede, bugtakan subuot nin palatandaan para matauan ni asistensya kan pulisya. Gabos na bihikulo nagagamiton or sasakyan kang mga mapartisipar digdiyo sa trillion peso march. Lagan po ning tag. Nakabali sinda ang sakay ninda intended digdiyo sa trillion peso march para po ma-assist mining maayos. Kasi po may nakalatag po kami ng kapulisan at the same time ang PSO. Yun po yan ang ma-assist. Para po dahil magkaigwa ng buhol-buhol na trapiko at the same time maisaayos na po na maray ini pong mga bihikulong gagamiton at the same time ini pong mga tao na maparticipating. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Huli tayo inaasahan na mas dakol ang mapartisipar sa 2 trillion peso march sa maabot na Sabado. May kabilugan na 809 na PNP personnel hali sa Camarines Sur Police Provincial Office asin Naga City Police Office ang magiging katabang kan Traffic Enforcement Unit asin Public Safety Office. Sabi pa ni Police Lieutenant Colonel Rodolfo Borromeo, tulos bubukasan sa bulos kan trapiko ang tinampo. Oras na makalampas naman ang mga mamarch. PNP personnel, PSO, na igwa po sindang mga radyo. Igwa po sindang mga radyo. Nagabos po na pig close road ka na agihan katong March. Ito po, once na nagkaagi na po si last, mabukas naman po ito, dahan-dahan. Tangani pong si mga bihikulo po na naantala pansamantala, makadiretso na po sa destination. Yes po, nag-request po ang Satuya pong NCPO na dagdag na additional pa na pwersa, tangani pong matawan ta po ng karampatang asistensya. Masigurado ta po na magiging trangkilo, magiging maayos ang flow ang trapiko, hindi po sa gigibuhon na trillion peso march. Apat na sospek na inaresto kasudma sa Barangay Concepcion, Pequeña, Ciudad de Naga, huli sa Bukis kan Small Town Lottery. Sasaangatan na ng kaso. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Nasa custody ngunyan kang Police Station No. 2 kang Naga City Police Office ang apat na personang inaresto kasudma huli subod sa pagkakaenbelto sa Bukis Operation kang Small Town Lottery kang Philippine Charity Sweepstakes. Dua digdi ang taga-Barangay Concepcion Pequeña digdi sa Naga asin dua man ang taga-Rizal sa probinsya kang Laguna. Sigun kay Police Captain Richilda Matias, Station Commander kang Police Station No. 2, pinagpipreparar na ninda ang kasong pagbalgar sa Republic Act 1602 o illegal gambling. Ang nasabi mga persona ang day otorisado asin mayo sa listahan kan mga personahe para legal na magpataya kan STL. Sa ngunyan po sir is under custody na siya ka Police Station 2 and for filing na po kita ng PB 1602 as amended by 9287 sir. Available na? Yes po sir, yes. Kabali pa sa pinag-aaram ngunyan kan mga otoridad kung totoo na may opisyal subot kang barangay ang nagpuprotehir sa mga sospek. Sa ngunyan, mayo pa man subot pinagtataram ang apat na sospek dapit sa anggulong ini. Tututukan naman din po yan sir if ever man po may
i-verify ta po man iyang information na nakakaabot sa tuya kung involved man din po talaga yung samang barangay officials na ni. Pero for now po kaya sir, as per interview po sir sa apat na suspect is maipaman po silang tigdi-disclose if may mga nagpo-protection nga ni po sa inyo. Mientras tanto, pwede man makapagpiyansa ang mga sospek asin ang korte subot ang madeterminar kung gurano ang saindang piyansa. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinaglinaw man ni Police Captain Richilda Matias na nag-aarkila sa nanin apartment ang apat na sospek asin saro sa mga ini ang nagbabayad din arkila. Yes po, bali po mayo pong may pagsasadiri duman sa apat and yung isa po na taga Laguna is siya lang daw po yung nagbayad ng rent. Sa iba pang police report, nagkakantirad 9,500 pesos na mga personal na gamit kan 27 anyos na driver ang sinalisikan sospek na si Ayos JV. Mientras na nakaparada ang lunodan kan biktima sa Biyak na Bato Street sa Barangay Tabuco, Kasudma. Suso kay Police Captain Daisy Angeles. Matapos ma-report ang insidente, tulos nagkondusir nin hot pursuit operation ang mga otoridad asin naaresto ang sospek na subuot may dati ng kaso ning panghaabot. May nag-report sa Police Station 5 kung saan igwang nahabonan ning sari-saring kung mga gamit sa laog kang sa iyang sasakyan. Ito kayang sasakyan, kumbaga, di siya naka-lock. So, kampante man, since taga-duman siya, so, binayaan niya ang saglit and pagbalik niya mayo na itong mga gamit kung saan itong gasto, ano pa to, hand drill, assorted tools and pati sapatos na yaon duman sa sasakyan. So nawara. Then, kahapon, nag-report siya duman sa Police Station 5. Pag-report niya duman, nahiling sa CCTV na itong, or may naka-witness na itong nawawarang gamit na describe niya is may nakahiling. May nakahiling na pigdi-dispose, pinapabakal. So, ang sa tuyang kapulisan, agad na nagduman para i-recover, i-hot pursuit itong tao. So, from that moment, na-arrest itong suspect. And na-identify katong may sadiri mismo, itong gamit na pinapabakal niya is itong nawawala sa iya. Base sa record ni, igonin ng dating record. So, na-serve niya na din ang sentence niya. Bali, kumbaga, part na siya katong sa theft and robbery personalities na naka-file sa station kang sa tuyang police station. Nakita ko niyan, itong suspect is nasa kustodiya na ng police and na-file na din ang kaso. Padagos sa mga bareta, tulos nagkundusin in retrieval operation ang Bureau of Fire Protection Kamalig, Special Rescue Force, MDRMO Kamalig, matapos salpukan kan 10-wheeler truck asin UV Express kasubagong aga sa Barangay Libod, Kamalig, Albay. Sa social media post ni Kamalig Mayor Caloy Baldo, kargado subotin mga gamit sa perya kan mabangga ang UV Express na may 10 lunad na pasahero. Halit subuot sa syudad ni Naga ang nasabing UV Express. Padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan mga otoridad sa nasabing insidente. Sa iba pang bareta, hanggang January 6 ang price freeze kan basic necessities katakot kan pagdeklara kan state of calamity ni President Ferdinand Marcos huli sa bagyong Tino na nagtama sa Cebu, asin bagyong Uwan na nagpamati man sa syudad ni Naga. Susuki Department of Trade and Industry Provincial Director J. Ablat.
Padagos ang pag-check ninda sa mga establishment kung ini nagsusunod sa iniluwas na kasuguan. Sa padagos na assessment kan sa idang opisina, mayo pa man nagpapalangkaw nin sobra sa mga presyo. Inaasahan ninda na gabos na establishmento ang nakikikoordinar sa inda asin nagsusunod. Kang November 6, nag-declare si President BBM din state of calamity. And under the law, specifically sa Price Act, naka-price freeze ang basic necessities. So, tulos-tulos, ang opisina mi, nagpaluwas kaming memorandum circular informing all the establishments na nasa state of calamity kita and therefore, naka-price freeze ang basic necessities. And then, under Price Act, pag sinabi tang basic necessities, dakul yan ang produkto. Pero dakul man ang agencies na involved. So, as far as data is concerned, pag sinabi tang basic necessities, ang mga produkto, iyo ang mga noodles, sardinas, kandila, sabong panlaba, kape, and then bottled water, and then tinapay, particular po itong sliced bread, and then pandesal. The rest, prime commodities na yan under definition. Ngunyan, tulus-tulus nag-ikot kami and gladly and fortunately compliant ang mga establishment staff. Mga tugang 29 aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na yan hatod sa tuya kan Naga College Foundation, changing the game at 78. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan Genan TV 48 Naga News and Legal Affairs. Day malingaw na i-followan sa mo yung official Facebook page, Genan TV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa mga official YouTube channel, Genan TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Kristen Reyes, asin ini ang Genan TV 48 Naga News Break. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department, changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shoot to its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Jika na ba? Ano, Moraga?